Azul d aḥmayan, axxam iqewqawen. Ah, anda ma tellam, anda akka tegrem. Ah, d afelleq, d afeččux. Ah, akka, ih. Akka i d-nnan, akka ara nini. Ay axxam tɣaḍ-iyi. Ah. Ay axxam tɣaḍ-iyi, ǧǧan-k akk wid k-izedɣen. Fell-ak aɣebbar yuli, ulac lalla-k ibeddden. Ay axxam tɣaḍ-iyi, ǧǧan-k akk wid k-izedɣen. Fell-ak aɣebbar yuli, ulac tin ara k-irefden. Iwi. Mmektaɣ-d dduḥ-nni, tthuzzun s yemraren. Ah! Mmektaɣ-d amnar-nni, fi nurǧa win ɛzizen. Mmektaɣ-d tajnant-nni, ad iferrawen-is d iwraɣen. Mmektaɣ-d tajnant-nni, iẓuran-is qquren. Mmektaɣ-d tazemmurt-nni, iẓuran-is dayen ruḥen. Mi ara d-mmektiɣ amek telliḍ zik-nni. Mi ara d-mmektiɣ amek telliḍ zik-nni. Deg urebbi-m ɣliɣ ferḥeɣ, ay am nekk am medden irkelli. Mi ara d-mmektiɣ amek telliḍ zik-nni. Deg urebbi-m ɣliɣ ferḥeɣ, ay am nekk am medden irkelli. Yewweḍ-d wass terɣiḍ, yerɣiɣ ula d nekkini. Yewweḍ-d wass terɣiḍ, yerɣiɣ ula d nekkini. Ya dduḥ n temẓi-w, ya dduḥ n temẓi-w teddiḍ, ay ddunit tɛerq-iyi. Ya dduḥ n temẓi-w teddiḍ, ya dduḥ n temẓi-w teddiḍ, a ddunit tɛerq-iyi. A tamurt-iw, anida-t ubernus-iw? Ya tamurt-iw, anida-t ubernus-iw? Anida-t ubernus-iw? Mi ara kem-id-mmektiɣ, taḍsa teddu yid-i, a tamurt-iw. Mi ara kem-id-mmektiɣ, taḍsa tetteddu yid-i. Ɣas qessiḥet ccetwa, ɣas qessiḥet ccetwa. A lḥamu-inem, i lḥamu-inem, a tedri. Ɣas Xas qessiḥet ccetwa, lḥamu-inem tedder-iyi. Ass-agi tbeddel ttejra. Ass-agi tbeddel ttejra, d nnefs ar ɣur-m ur d-yegri. Lesrar iɣummen merra. Lesrar iɣummen merra. Ay mlalen-ten i waɛdaw-nni. Lesrar iɣummen merra. Lesrar iɣummen merra. Ay mlalen-ten i waɛdaw-nni. A tamurt-iw, ya tamurt-iw, yedderbez waɛrab aḥraymi. Ya tamurt-iw, yekcem waɛrab aḥraymi. Ah? Amek? Ça va, yeɛǧeb-awen lḥal, neɣ nwali ma ça va, ah? Nesɛa-d kan ma ça va. Bɣa ad ken-nwali, nwali. Ad nwali amek i tettxemmimem akkagi. Iwi, akka. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, juste kan bɣiɣ ad nqeṣṣer kan ciṭuḥ. I wid i ɣ-iḥemmlen, i wid i ɣ-d-ittabaɛen, am arrac, am teḥdayin, am yemɣaren, am temɣarin, am yergazen, am tulawin, am ilemẓiyen, am tlemẓiyin. Donc, am yeqrar, am teqcict. Azul fell-awen. Am imecṭuḥen diɣen, tagi d yeqrar. Nḥemmel-iten irkelli, azul d aḥmayan. Wellah ar bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ay Iqbayliyen, kra n leḥwayeǧ akkagi kan rapidement. Bɣiɣ ad ẓreɣ, ahat ass-agi tewweḍ teswiɛt anda win yettẓallen ad yettaxer i tẓallit. Win yettamnen s waɛraben ad yettaxer i waɛraben. Win yettamnen s ddewla ad yettaxer i ddewla. Win yettamnen s lecyax n lǧameɛ ad yettaxer i lecyax n lǧameɛ. Win yettamnen s Lqur'an Lkarim ad yettaxer i Lqur'an Lkarim. Amen yis-k keččini. Amen s teqbaylit-ik. Yewɛer laman-agi. Yewɛer mliḥ. Ass-agi, aṭas n leḥwayeǧ ara d-ittnulfun, nettwali-tent belli d akellex i nettukellax. Ttukellax aṭas. Ah, tiens! Ɣa mmektaɣ. Ad nruḥ ar yiwet lḥaǧa. Avirus n corona. Est-ce que iqreɛ-it lislam-agi? Est-ce que tqerreɛ-it تبت يدا أبي لهب? Est-ce que tqerreɛ-it آية الكرسي? Est-ce que tqerreɛ-it الحمد لله? Est-ce que tqerreɛ-it بسم الله الرحمن الرحيم? Anwa t-iqerɛen? Est-ce que iqerreɛ-it أشهد أن محمد، أشهد أن محمد رسول الله? Ad tcehdeḍ ur tesɛiḍ ad tettneḥcameḍ belli rasul d رسول الله. Ur tleɛmeḍ ad tettneḥcameḍ. Est-ce que iqerreɛ-it السلام عليكم? Wac d acu d-iqerɛen? Yiwet. Tis snat. Ttruḥum akk ttazzalem akk rruqya, rruqya, rruqya. A ccmayt. A lɣaflin. Pour ne pas dire des bâtards, kunwi. A ccmayt. A rrxas. A wid ur nesɛi ara lmux daxel-agi. A wid yesɛan abulun. Kan d la courgette, meqqar ad nessenfeɛ ad nexdem yes čekčuka. A wid yesɛan ibulunen daxel uqerruy-nsen. Nekk d izikru, neɣ wid yesɛan izikru ulac ibulunen. A wid yeččuren d izikru ulac ibulunen daxel uqerruy-inu. A wid yesɛan ibulunen bla izikru daxel uqerruy-inu. Iwacu-ken? Iwacu-t lmux am winna? Iwacu-t? Iwacu-t? Rruqya i ubalu. Ah, ya ddin Ṛebbi Muḥemmed. Ha-t-an. Ifḍeḥ neɣ ala? Ifḍeḥ neɣ xaṭi? Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'awal n Ṛebbi-agi d ibeccan, d iẓẓan, d aberriḍ, d ḥliẓẓan. Ça veut dire qu'ur yeswi ara. Ça veut dire que d akellex. Ulac d acu yezmer ad t-ixdem. D lekdeb. A ccmayet. Akit-d. Teẓram d acu ara ken-inefɛen di lǧennet? D lxir ara txedmeḍ i tmurt-ik. D lxir ara txedmeḍ i tmeslayt-ik. D lxir ara txedmeḍ i yemma-k. D lxir ara txedmeḍ i lejdud-ik. S wacu lxir-agi? Ur k-nniɣ ara efk-asen iṣurdiyen. Mmekti-ten-id, merk-iten deg umezruy, seḥfeḍ-iten i warraw-ik. Ha-t-an lxir ara sen-txedmeḍ. Muḥemmed ibɛed-ik 4000 kilomètres. Mais Jugurtha atan rrif-k, Masinisa atan rrif-k, Cacnaq atan juste à côté. Dihya atan rrif tewwurt-ik. A ccmayet. A wid ur nettneḥcam. Tixret ifettus n waɛrab. Ad ken-yawi anda akkenni, ruḥet ad teɣrem. Atan Google illa. Ruḥ ar ɛemmi-k Google. Ton cousin Google. Ini-as: "Ya ɛemmi Google, mel-iyi-d d acu d aberber. Ya ɛemmi Google, mel-iyi-d d acu d amaziɣ. Ya ɛemmi Google, est-ce que aɛrab d aḥraymi neɣ ala?" Ad k-yini d ṣṣeḥ d aḥraymi. Ruḥ ar Google, ma ur k-d-yenni ara aɛrab d aḥraymi, susef-iyi-d ar uqemmuc. Susef-iyi-d ar idmar. Wagi d ɛemmi-k Google. Ibɛed-ik ula d wagi. Ad k-d-issefhem kullec. Mi win yellan rrif yettɛeggiḍ ak s les haut-parleurs, ad k-isderwec, ad k-issufeɣ i leɛqel-ik, ad k-issexreb ddunit-ik. Les haut-parleurs ur ttawin ara. Aṭrafik ur d-ittawi ara. Lekdeb ur d-ittawi ara. Ass-agi lekdeb jamais teqbel-it tidet. Iɛreḍ ad yezweǧ yid-s, ḥaca i Lezzayer. Imi yezwaǧen, yerna d afiansi kan i fiansi. Mazal zwiǧen ara. Ttɛicin kan akkenni. Lekdeb yuɣ tidet di Lezzayer. Xemmen-as lekwaɣeḍ, xemmen-as-d wwin lekwaɣeḍ. Ih! Kunwi-d s teqriḥt. Ur ken-ḥmileɣ ara ay Iqbayliyen. J'ai pas confiance en vous. Wellah ma ttamneɣ-ken. Ma zemreɣ ad ken-amneɣ, lukan d tayaziḍt-iw. Ar ugadeɣ ad tesferfdem, ma d ṣṣeḥ d tayaziḍt neɣ d ayaziḍ. Donc, ay atmaten, Aɛrab aḥraymi ikcem-awen-id s azniq. Aɛrab aḥraymi ikcem-awen-id s amnar. Lḥara. Aɛrab aḥraymi yewweḍ-d s amnar. Aɛrab aḥraymi yelli tawwurt. Anwa s-d-ilin tawwurt? D kunwi. Aɛrab aḥraymi yekcem ar wagens. Aɛrab aḥraymi yekcem, yetraversi afrag. Ay aqbayli, dduqs-d ciṭuḥ. Inɛel ddin Ṛebbi-inek. Ay yir zerriɛa. D ara k-d-iniɣ nekkini.